الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ser frer, ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan sourah Adh-Dhariyat, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Fer rapel, sertennman rapel li profit a bann krwayan. Kouma nou kone, sitiasion saniter dan lepei li alarman avek le varian Delta, avek Covid. Kouma nou pe temwagne toulezour ki kantite dimoun pe perdi zot lavi, ki li bann zenn, tou trans daz, e osi komie dimoun ki dan lopital pe lite ant lavi e lamor. Donk nou, antan ki enn mizilman, eski sa li pa sipoze interpel nou? Kouma nou pran sa sitiasion la? Eski nou kontign viv nou lavi koumsi de rien n'était? Nou kontign viv dan linsousians? Nou kontign avek nou bann dezobeisans? Nou kontign pa fer seki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lord pou fer? Eski nou kontigne? Eski nou pa pe tir leson de seki pe arive? Nou, antan ki enn mizilman, ser frer, ser, li bon ki atraver seki pe arive, nou tir bann leson ki bizin. Sa se enn selwi ki intelizan. E premie leson ki nou kapav tire de seki pe arive, se ki tou seki pe arive, "ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله." Pena okenn musibat ki arive a nou, ouswa ki ariv lor sa later la, "إلا بإذن الله", exsepte par lapermision Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, Allah finn desid pou sa sitiasion la, li koumsa, e sa pe arive par lapermision Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, eski pa finn ariv ler pou nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala? Eski pa'nn ariv ler pou nou fer enn tawba sinser de tou nou bann pese ki nou finn komet? Eski mo ankor pe krwar ki mo alabri? Eski mo ankor pe krwar ki mwa, mo pa pou enn viktim? Ena fwa, ser frer, ser, nou bizin koz dan sa fason la pou nou konpran. Parski mwa, mo panse ki mo pe sanitize mo lame, sa kler. Mo met mo mask enn zourne, dan loto, lor motosiklet, mem dan lakaz, ena fwa. Mo'nn fer mo vaksin, premie doz, deziem doz, mo'nn mem fer booster. Alor, mwa, mo alabri. Non. Pena personn. "وما تدري نفس ماذا تكسب غدا." Nou pa kone ki pou ariv nou demin. Nou kapav pran komie prekosion ki nou anvi. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete ki mo pou enn viktim de sa pandemi la, alor pena okenn dout, pena personn ki pou kapav sap mwa. Donk, eski nou pa bizin prepar noumem? Eski nou pa bizin prepar noumem? Kan nou get, eski mo pe atann ki demin, fode mo trouv mwa dan lopital, fode mo trouv mwa mo pe lite ant lavi e lamor, lerla ki mo pou regrete, lerla ki mo pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, lerla ki mo pou anvi fer namaz, lerla ki mo pou anvi donn sadaqa, lerla ki mo pou anvi lir Koran? Personn parmi nou pena sa garanti ki pou ariv nou demin la. Donk, li inportan pou sakenn parmi nou, atraver seki pe arive, nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma pou retourn ver Allah? Par enn tawba sinser. Nou tou nou komet boukou dezobeisans. Nou tou nou komet boukou pese dan nou lavi. Donk, Allah, li kontan bann ki retourn ver li. Allah kontan pardone. Ninport ki kalite, ki kantite pese ki nou finn komet, alor retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Dan enn sitiasion parey, kot nou pa kone ki pou ariv nou demin, nou pa kone eski nou pou ankor viv, eski nou pou enn viktim ouswa non. Donk, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala avan ki li tro tar. Answit, kan nou dir retourn ver Allah, pa zis fer tawba, apre fini dir, "Oh Allah, pardonn mwa", non. "إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا." Kan fini fer tawba, bizin ena sanzman dan nou lavi. Bizin fer bann bon aksion. "إلا من تاب", exsepte bann ki finn fer tawba, "وآمن", finn amenn iman, "وعمل عملا صالحا", e finn fer bann bon aksion. E sa bann bon aksion la, li koumans premierman par sakenn parmi nou, sa pilie de Lislam ki apel namaz, ki obligatwar sink fwa par zour. Ser frer, sirtou, nou rekoumans ranpli bann masjid. Montre nou retour ver Allah subhanahu wa ta'ala par nou ranpli bann masjid. Retourn ver bann masjid. La nou bizin Allah subhanahu wa ta'ala. La sitiasion kot nou ete, nou bizin Allah subhanahu wa ta'ala. Retourn ver Allah. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. O bann ki ena iman, sers ed avek Allah atraver lapasians e atraver namaz. Retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou pa pe fer namaz, swa nou pe fer namaz enn fwa, de fwa, trwa fwa par zour, met enn serye. Koumans fer le sink namaz. E osi, apre, Allah subhanahu wa ta'ala dir, alor, "إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات." Sa bann dimoun la, Allah pou sanz zot bann move aksion an bon aksion. "وكان الله غفورا رحيما." E Allah subhanahu wa ta'ala, Allah enn gran pardoner, Allah ena boukou pitie. Donk, kan nou pe dir retourn ver Allah, fer tawba, kan fini fer tawba, nou met bann bon aksion an pratik dan nou lavi. Nou koumans par le sink namaz, si pena li, met li, apartir mintnan, met sa sink namaz la an pratik. E osi, nou fer bann lezot bon aksion, donn sadaqa boukou, lir Koran, les nou lalang tranpe avek zikrullah, fer zikrullah, e osi, nou pran bann prekosion ki bizin, e nou sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah protez nou tou kont sa viris mortel la. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.